IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Agtultuloy ti arangkada ni Filipina tennis ace Alex Eala iti 2026 Berlin Open. Kalpasan iti upset win kontra ken world number 8 Elina Svitolina iti score 6-3, 6-4 taylaing agsapa oras ito'y Pilipinas. Iti ayam rinogyan ni Eala ti bentahe 3-0 iti first set. Ken niya dayo iti lamang iti second set iti score 5-2. Karigatan met ni Svitolina nga inya sidek iti ayam. Ngem nagtalinayet ang natibker ni Eala tapno may salyuan iti pangabak. Dahito yen iti maikainem a panangabak ni Eala kontra iti top 10 players iti karir na. Kalpasan iti panangabak na ken Svitolina. Iti historic win ni Eala makasango na iti semifinals ni Czech player Linda Noskova. Kabayatan na makasangumet ni world number 1 Arina Sabalenka kontra ken American Jessie Pagula iti semifinals. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.